Ih hnoi gorx-youz doic mbuo jienv haaix ziouc feix hnangv nor oc gaax. Diuv faix. Ih hnoi yie ziux mbuo mangc nyei duqv. Nyei cuotv live TV. Taux ndau daaih. 12 norm geh, 12 fingx, 12 diuh geh, 12 dauh mienh, maaih sieqv dorn nor. Laengz zingh, mv zeiz mbuo yangh jauv donx ndoh. Nzueic haic niaa. Haiz daaih mangc deix mienh gaax. Yaac zieqv duqv mbuo zoux dauh zoux dauh aqv. Mbuo zuqc jiex naaiv daaih zieqv dangh mbuo mienh oc. Ok. Hnangv ninh ndouv gorngv, mbuo ndouv gorngv oc. Yie mv ndouv ninh laengz dangh duqv. Mbuo zieqv zoux dauh zoux dauh oc. Mbuo yiem go yiem faqv daaih haiz wuov share norm video. Ganh norm ziangh hoc naaiv ninh mbuo mingh zorqv doqc daaih nyiex jienv taux naaiv, miuc ga'nyiec buov hung baengx wuov. Mbuo nyaanh zorqv hung daaih bun yaac zungv, ninh mbuo jiez gorn buov ih ndorm, buov siang-hung, 14 nyei hung, zungv ninh mbuo zungv zorng jienv, la'kuon dorn daaih zorqv norm doqc bieqc gu'nyuoz mingh. Hnoi wuov, 7 hlaax 14, 25 hnyangx, yie duqv daaih taux naaiv Sacramento, ninh mbuo nyei miuc. Ih zanc naaiv jiex jouh nor, ninh mbuo gorngv heuc jiex jouh nor. Wuov baav duqv lauh haic oc. Tin-Hungh hiuv oc. Bun ninh ziangh duqv ziex cin ziex waanc hnyangx oc, maiv zeiz benx naanc oc. Naaiv dorng nzengc aqv, cuotv duqv loh. Haiz aqv, njiec loh. Aengx bun mbuo bun njiec duqv, bun njiec mbu'ndongx aqv jienv. Daaih lungh baengx jienv naaiv mingh nyei. Daaih maaih deix daaih, daaih aengx zuov yietc jauv yietc jauv jiex. Mv baac nduov zuqc tauv taux ndiev nduov. Mv deix jiex. Maaih camv haic, maaih camv. Ih zanc naaiv ninh mbuo gorngv jiex jouh nor. Ninh mbuo mingh jiex liuz jouh aqv, ninh mbuo deix. Ninh maaih hnangv mingh mor. Ih zanc mv deix naaiv ninh mbuo jiex, ninh mbuo gorngv ninh mbuo jiex jouh nor, jiex daaih liuz bieqc naaiv taux naaiv nzengc. Deix naaiv ziux deix ndau naaiv ninh mbuo. Hopv cong-mengh bouh ih ndorm aqv. Hopv liuz cong-mengh bouh aqv. Ih zanc mienh camv ninh mbuo dorn-dorng. Mv deix naaiv ninh mbuo gorngv jiex ziepc feix, zoux ziepc feix njuov daaih bun gengx mbuo nyei ong-taaix oc, gengx mbuo nyei Bienh Hungh. Ih zanc mv dauh wuonh nyaanh ninh yiem naaiv bun cong-mengh bouh, cong-mengh wuom. Mbuo nqa'haav daaih deix mbuo zuqc jiex liuz jiouh daaih liuz nor, mbuo naaic buov liuz hung nor, mbuo dorh dangh mbuo dorh mbuo deiv daaih buov, dorh mbuo deiv daaih faaux naaiv oc, faaux ih zanc naaiv, mbuo naaic gorx, dorh deiv daaih naaiv faaux bun. Ih zanc nor zuqc wuov, mbuo naaic gorx ninh bun jienv wuov, cong-mengh jiouh, hung douh bun mienh hopv nyei. Mbuo daaih taux mbu'ziex dauh, mbuo taux mbu'ziex nyei siang, daaih siang deix naaic. Liuz mbuo zipv diuh wuov jouh fingx aqv. Mbuo taux siang deix mbuo zipv diuh jouh mbuo zipv oc. Ih zanc naaiv weic ninh mbuo nyei Bienh Hungh, Bienh Hungh nyei ndau wuov dinc naaiv, Bienh Hungh dinc taux naaiv, ninh mbuo zoux daaih hnangv nor oc. Ih zanc norm ziangh hoc naaiv buov hung, lorqc mienh buov hung. Hello, hello, hello. Mbuo jiex dangh diqv jouh liuz, mbuo dorh jienv mbuo duqv liuz aqv, m'jangc aqv, zaangc bung sipv aqv, zaangc bung diqv jouh aqv. Mbuo nzung mbuo daaih siang deix mbuo daaih, haaix lamh nzung hnoi maaih m'sieqv dorn maaih hnangv aqv. Liuz aqv. Ih zanc norm ziangh hoc ninh mbuo buov hung bun ong-taaix oc. Naaiv yietc zungv ninh mbuo daaih buov hung, mbuo mangc deix hnoi nyei jauv, 7 hlaax 14 oc. Ih zanc maaih deix mienh dorng dorng aengx daaih oc. Dorng daaih hov mienh baac daaih gaengh nzoih. Yiem ndiev jiez gorn aengx daaih. Mbuo zorqv hopv oc. Ndau duqv maaih mbiauz-saaiv maaic nor, wuov yiem ndau gaax mbuo haaix dauh longc nor mbuo lorz oc, longc ndau maaih nyei. Naaiv jiex daaih mbuo aengx heuc wuov Fu'nyuonh Youz naaiv ninh aengx doqc deix nzung bun mbuo muangx oc. Aa, luoqc, ndau wuov caux baeqv tov yietc jutv ndau wuov nzatc nzung caux jienv lorh nzox. Yie maaih yietc, i, buo, biei, biaa diuh nzung. Yietc diuh, yietc diuh, yietc diuh. Yie mbuo yietc, meih yietc diuh, yie mbuo yietc diuh. Yietc diuh, yietc diuh. Gorngv nziex ndaauv nor, i diuh nzung naaiv, yietc diuh nzangc nzung. I diuh maaih oc, i diuh yietc diuh nzangc nzung maaih oc. Mbuo gorngv mbuo baaux yietc diuh nzung maah, dorng nyei maah. Baaux wuov naaic, mbuo gorngv naaic mbuo baaux naaiv se yietc i maah, naaiv se yietc diuh nzung maah. Mbuo zueiz naaiv zorqv wuom hopv oc, wuom maengx wuov dapv jienv cooler wuov oc. Nor ndiangx-gorn nor zorqv wuom hopv. Da'laatc maah. Da'laatc maah. Hello, hello. Hello, hello. Hello, hello. Cen nor, cen nor, jiem nyei nor, zuangx nyei naaic, nzoih yuangv nyei houc loh. Zipv houc loh, tien houc wangc taux miuc loh dorngx oc. cietv nyunc muoz liemh daaih zipv nyei taux zuangx o nyienx baaix fuqv lorqc gengh ziec nouh hei nouh ceix nouh ceix nouh zinh zinh zeiz oc, yie naaic ninh maaih feix nyei gueiv lorqc, feix gueiv oc, mbenc liemh naaic daaih maaih zipv o lorqc nzoih cun gueiv oc, ndaauv zienh daaih buv nyei youz gueiv ceng oc mengh jouh singx o lorqc en oc. Ceix nouh ceix nouh ciouv gueiv muoz lienh aac, weic daaih nyei zipv oc, tin-ndiev lorqc maanc oc, maanc ziex singx oc, lorqc en oc, dongh gueiv ninh juangc aac, fuix ziex nyei liuz lorqc, zoih lorqc daaih dapc ziex zuangx zienh oc, lorqc en oc. Ceix nouh ceix nouh jiem nyei naaic, cietv louh nyunc naaic, ziec fei nyei nouh muoz oc, linh Daaih zipv mouc zeiz jiex mouc loz ziux loz, ziex nquenc nouh iux nyanc aac, nzoih gapv nyanc zunh oc. Yuangv houc loz tien aac, wangc aac, ceix fuqv oc, loz bun oc. Se nor, zetv nor, tien wangc weih njiec naaiv gorngv aac, daaih buv nyei youz zuangx orv nyanc jiex zimv loz duqv baengh oc, loz nor. Nzoih daaih weih siou hungh aac, baaih fuqv nyei gengh oc, tien oc wangc cuiv fuqv weih zuangx njiec oc, loz youz. Zungv ndoqv gorngv, laengz zingh oc, mbuo yietc zungv mienh muoz, yiem go yiem fatv haaix norm ziou haaix norm fouv yaac mbuo yietc zungv duqv buatc ih hnoi yie mbuo naaiv daaih naaiv 7 hlaax 14 daaih naaiv miuc-dorngh gorngv daaih houc tien wangc ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz oc, yiem go yiem fatv ninh mbuo buov hung yietc zungv duqv fuqv duqv loqc ih hnoi. Laengz zingh camv oc, mbuo zoux ziouv deix yie gorngv mbuox mbuo. Laengz zingh oc, laengz zingh baaux zungv yietc kungx muangx. Ndau wuov mborqv nzunc kungx muangx, laengz zingh camv oc. Laengz zingh taux mbuo yietc zungv mienh muoz mborqv nzunc buoz bun ninh gaax daaih youz yiem ndiev Auckland daaih naaiv daaih gorngv duqv nzung, gengh gorngv duqv tengx duqv camv haic nyei. Gengh maaih hnyouv mbenc jienv daaih tengx mbuo yietc zuangx Iu-Mienh. Yangh gi nyei jatc zaangv aqv, ih hnoi mborqv nzoih wuov deix yangh gi jatc zaangv naaiv koi hungh. Naaiv deix mbuo feix koiv maaih hungh yaac maaih, ih hnoi maaih yietv zieqv mbuo yaac njiec nzoih nzunc mbuo gorngv naaiv njiec nzoih mv baac naaiv yie dongh ziangh se ninh mbuo mbuo mborqv naaiv bun ninh bun mbuo laangh nyei nor oc. Naaiv dangh yie daaih mangc gorngv naaiv ih hnoi naaiv yie se mv deix naaiv yie mbuo mv bung Meiv Guoqv nyei mienh, mienh muoz, naaiv ninh mbuo 12 fingx yie mbuo naaiv Meiv Guoqv deic-bung. Naaiv se daaih mborqv nzoih yie mbuo naaiv Meiv Guoqv deic-bung nyei mienh muoz nyei jatc zaangv mv norm ziangh hoc mborqv nzengc aqv, yie nzoih nzengc aqv. Liuz mv nzunc hnoi yie mbuo siou ziouc baeqc mi'aqv, ziouc baeqc wuov diuh daaih yie duqv muangx bun maiv lungh ndiev mbuo faaux fiuv ziuh deic-bung, mv gorngv mbuo Baac Guoqv, mv gorngv mbuo Taiv Guoqv, mv gorngv mbuo Janx-Laauv Guoqv deic-bung, Janx-Zei deic-bung, mv gorngv Zong Guoqv deic-bung yietc zungv. Naaiv yie mbuo se daaih duqv mbenc diuh ziouc yangh daaih, naaiv bun yie mbuo yiem wuov bung caaiv, naaiv a'zanc norm ziangh hoc bun mbuo caaiv oc. Naaiv yie mbuo jiu baav meih mbuo, yie mbuo lungh zaangc sin zaangc aqv, jiu baav meih mbuo faaux fiuv ziuh nyei mienh caaiv aqv. Liuz yie mbuo siou baeqc wuov diuh, mbuo nanv jienv duqv baeqc wuov diuh wuov oc. Deix dangh naaiv 8 โมง Baeqc mong mienh ziangh hoc mbuo duqv napv nzoih baeqc diuh aqv. Ninh mbuo yaac duqv taux mbuo deic bung aqv. Duqv taux mbuo tengx mbuo borqv nzoih. Mv nzunc hnoi yie se gorngv deix jienv naaiv liuz, jiu baav meih mbuo hmaav fiuv ziuh deic bung oc, jien hungh ih hnoi kuv fin kuv sopv, mbuo yietc zungv mbeix koiv luangh hungh, zienh koiv hungh mbuo yangh jaux jiu baav meih mbuo hmaav fiuv ziuh deic bung, yiem jaux bouc hoc meih mbuo, sengx jaux cing ginv bun meih mbuo dauh dauh 12 fingx Iu-Mienh yiem fiuv ziuh deic bung, bun mbuo gorngv wuov borqv nzoih doh mienh yangh se deix yangh di janx zaangv orv yiem naaiv mingh buang ginv meih mbuo gorngv wuov 12 fingx Iu-fun Iu-faqv mienh maanc baeqc fingx, bun mbuo dauh dauh maaih liuz tin-fingx deic sopv, maaih jien hungh fingx ih hnoi borqv nzoih doh mienh janx zaangv. Gorngv wuov bun mbuo oc kuv fingx kuv sopv yaac maaih nzoih ndorqc mbuo ziux nzoih bun njang fingx njang sopv, njang fingx njang doz ziux nzoih meih mbuo cietv zieqv mbuo, banv zieqv cietv zieqv, daaih luoqc zieqv mbuo ziux nzoih meih mbuo ih hnoi njiec daaih ceix baamh tengx dongh bun nzoih meih mbuo. Liuz ih hnoi jiu baav mbuo bung caaiv ov caaiv liuz yie mbuo siou aqv, siou liuz cing ginv bun mbuo dauh dauh wuov 12 fun-faqv naamh nyouh dauh dauh bun mbuo baengh orn yiem naaiv mingh zeqc naanc yaac bun mbuo maaih yaac nor jiex liuz, jien hungh buang jiex waac buang ginv mbuo 12 fingx Iu-fun Iu-faqv mienh maanc baeqc fingx dauh dauh cing ginv dauh dauh baengh orn, guaav fun guaav faqv yaac nor jiex liuz dauh dauh kauv sou yaac duqv kauv nzaangc yaac hingh mv gorngv yaac bung. Hnangv nor mbuo zuqc gorngv wuov dongh jiem dongh hnyouv dongh eix domh nzoih. Mbuo gorngv wuov zipv nzoih ih hnoi jien hungh ninh njiec daaih zueiz jienv ih hnoi gorngv wuov cui nzoih mbuo fun-faqv naamh nyouh buang ginv yietc zungv 12 fingx dauh dauh baengh orn. Jiex naaiv daaih, naaiv mienh muoz doic yietc zungv meih mbuo, ninh fun-faqv 12 fingx, ninh fun-faqv guaav fun guaav faqv. Ih hnoi se mbuo tengx ninh, mbuo ninh duqv tengx mbuo borqv nzoih japc zaangv doh mienh. Naaiv doh mienh naaiv se meih mbuo maiv gaengh haiz mienh ba'hnyangx, yie mbuo oc dongh naaiv ba'hnoi naaiv norm, norm ziangh hoc wuov siou jouh nyei, jouh baeqc siou liuz siou jouh yangh aqv. Ih zanc siou yangh. Naaiv ninh heuc yie lorz 12 fingx mienh, naaiv yietc fingx dorh dauh, yietc fingx dorh dauh. Naaiv lorz gorngv maiv duqv 12 fingx, naaiv yie mbuo duqv juqv fingx mienh, naaiv duqv juqv fingx, naaiv duqv juqv dauh mienh. Naaiv mingh jiex cietv zieqv mbuo njang, jiex fin-jaa njang mingh. Liuz yie mbuo naaiv mbenc mingh taux mingh se maaih naaiv, maaih norm, maaih naaiv maaih doix nyieh. Naaiv yie mbuo njiec mingh ninh daaih gorngv jienv nyei, naaiv ninh mbuo benx, naaiv benx norqc benx naaic aapv daaih ndaix. Naaiv mingh ndau mingh mbuo ndaix, ndaix yietc nzuonx faaux. Naaiv zuqc hnoi yie mbuo koi wuic daaih nyei naaic zipv nzoih ninh mbuo. Liuz zuqc hnoi deix dangh ninh mbuo aengx ndaix njiec ndaix i nzunc njiec liuz deix i doix nyieh, i doix aapv naaic ndaix njiec liuz. Wuov zuqc hnoi yie mbuo siou naaic ga'naaiv siou nzoih liuz yie mbuo njiec nzuonx aqv. Liuz zuqc hnoi naaiv yie mbuo duqv norm lai-njoux, zanc naaiv mienh camv naaiv gorngv lai-njoux se dongh naaiv oc lai-njoux. Lai-njoux naaiv liuz zuqc hnoi duqv naaic cietv zieqv mbuo njiec jiex daaih zuqc hnoi yie bungx norm lai-njoux. Naaiv bungx norm lai-njoux njiec mingh naaic jiex fin-jaa njang liuz njiec daaih buo ndorm. Naaiv buo ndorm naaiv ninh gorngv mbuox yie, zanc doh mienh cuotv jiex, heuc yie mingh zipv duqv jiex koi wuic wuov. Liuz yie gorngv naaiv naaic yie se mingh zorqv mingh zipv ninh mbuo naaic. Zuqc hnoi yie cuotv gorngv yie mingh aqv nor, nzormc mbenc ga'naaiv mingh, nzormc Tin-Hungh gorngv mbuox yie mv zuqc mingh aqv. Dangh hmuangx mbuo bun njiec mbuo nyei dinc aqv. Nor hnangv nor gorngv. Liuz nor yie nyuoz se daaih ei jienv mbuo dangh naaiv dingh guatc hmuangx aqv, bun njiec daaih oc, bun njiec daaih liuz, zuqc hnoi duqv naaiv doh mienh. Doh mienh daaih ih hnoi ninh gorngv heuc borqv mbuo doh mienh japc zaangv. Dongh mbuo daaih mv deix mbuo daaih nyei 12 fingx mienh fun-faqv naamh nyouh ih hnoi mbuo duqv caaiv mv diuh jouh yangh naaiv, naaiv benx naaiv luangh hungh nyei, naaiv koiv hungh nyei, naaiv wuov jouh, zanc nyei naaiv daaih doh mienh doqc nyei jouh oc, dongh yangh mv diuh naaiv. Mv mbuo caaiv dongh yangh mv diuh naaiv ninh se tengx mbuo borqv doh mienh maengc, borqv jienv doh mienh maengc liuz, wuov zuqc hnoi zanc wuov baeqc wuov diuh. Naaiv zuqc naaiv yangh naaiv oc, yangh naaiv diuh naaiv doh mienh nyei japc zaangv, naaiv baeqc wuov diuh naaiv doh mienh nyei maengc oc. Luangh hungh nyei naaiv wuov ndorm ninh nyei, luangh hungh nyei wuov japc zaangv naaiv bun mbuo doh mienh nyei japc zaangv bun mbuo baeqc diuh naaiv diuh mbuo nyei, mbuo nyei borqv mbuo doh mienh maengc. Naaiv doh mienh maengc aqv, deix dangh mbuo duqv buatc aqv, mv zuqc norm mbuo caaiv liuz, jouh caaiv liuz, nanv liuz, Deix dangh aqv, yie dorh ninh zipv ninh bieqc gu'nyuoz miuc aqv, tengx mbuo fuih fun zeiv-faqv baqv nzoih ziepc nzaangv liuz. Dangh dorh bieqc mingh liuz, meih mbuo mv duqv gaengh jaiv mbuo ga'naaiv oc. Gorngv mbuo jaiv liuz mbuo yiem lui-houx oc. Mbuo mv duqv zuqv wuov deix nor, mbuo mv duqv bieqc gu'nyuoz miuc aqv. Mbuo duqv yiem ga'nyiec hnangv. Liuz zuqc nor mbuo duqv wuov, mbuo dangh duqv buatc naaiv oc, yie dorh ninh bieqc gu'nyuoz miuc aqv, dorh bieqc njuoz an jienv gu'nyuoz, caux nzomc dauh caux naaiv doh mienh, mbuo duqv buatc nzoih aqv. Yie se daaih gorngv jienv naaiv, deix dangh yie dorh bieqc aqv, dorh bieqc gu'nyuoz miuc aqv. Se daaih gorngv jienv naaiv, yietc zungv buang gitv mbuo daaih nyei yietc zungv mienh muoz doic fun-faqv naamh nyouz, ninh fun-faqv naamh nyouz, ih hnoi ninh tengx mbuo borqv nzoih ziepc nzaangv siouc nyuonh bueix ndoh bueix ziepc nzaangv, borqv nzoih deic yaangh gi ziepc nzaangv bun mbuo ziangh nzoih. Nyutc dauh ziux yaac mv zuqc mbuo, zanc naaiv ninh gorngv zuqc lungh ndiev naaiv, lungh ndiev aiv, lungh ndiev yienc mbuo buatc hnoi-hnoi hnangv hnoi-hnoi, hnyangx-hnyangx hnangv hnyangx. Zanc naaiv mv hnangv aqv oc, mv hnangv hnoi-hnoi hnangv hnoi-hnoi, hnyangx yaac mv hnangv hnyangx aqv. Yietc hnyangx ninh goiv, yietc hnyangx ninh tiuv jienv mingh aqv. Zanc naaiv maaih 5 hnyangx oc, 5 hnyangx lungh ndiev ninh domh yienc aqv. Ndau mbienv yaac mbienv, zanc maaih Tin-Hungh naaiv ninh goux duqv njiec haaix deix ninh liouh cuotv deix ninh gorngv ninh fun-faqv naamh nyouz. Yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo 12 fingx dauh dauh ninh fun-faqv naamh nyouz. Wuov zanc naaiv mbuo mv gaengh maaih mbuo mienh hungh, mv gaengh maaih Tin-Hungh. Zanc mbuo liepc duqv siang-miuc, zanc mv deix naaiv benx Tin-Hungh, Tin-Hungh nyei miuc, ninh gorngv hnangv nor. Yie mbuo norm-norm miuc, yie mbuo zuqc njiec da'faanh liepc duqv hnangv. Yie mbuo se gorngv deix jienv naaiv, buangh mbuo 12 fingx. Dongh wuov ninh mv gaengh cuotv seix deix naaic ninh mv gaengh hiuv. Mbuo buov hung wuov deix yaac se zeiz nyei, buov hung daaih fih hnangv, mv baac Tin-Hungh nyei hung aqv, naaiv ninh gorngv cuotv ninh cuotv seix juqv diuh hung oc. Mbuo buov naaic, buov ninh nyei hung luoqc horpc hung, lungh yaac horpc, ga'ndiev yaac mbuo baamh gen naaiv baamh mienh caux lungh zanc caux ninh mbuo zienh singx yaac horpc. Ninh gorngv hnangv nor oc. Naaiv bun mbuo 12 fingx mienh dauh dauh bieqc hnyouv. Liuz zuqc hnoi deix dangh yie dorh ninh bieqc miuc aqv, bieqc liuz miuc liuz yie cuotv daaih daaih buang waac mbuo yietc zungv 12 fingx Iu-Mienh fun-faqv naamh nyouz oc. Laengz zingh oc mienh muoz doic nyei wuov ninh gorngv deix hnangv naaiv liuz yaac mv gaengh ziangx oc meih mbuo. Lomh nzoih gorngv wuov zoux hnyouv ndaauv deix mv dangh mbuo aengx nyanc hnaangx naaic, ih zanc naaiv ninh zoux jienv ninh gong siou jienv mingh se hnangv naaiv oc. Mbuo buatc hnangv nor, hitv deix dangh mbuo aengx mangc nzunc ninh mbuo. Doh mienh bieqc gu'nyuoz miuc, doh jienv yiem taux jui wuov. Mbuo mingh zorqv ndoqc daaih dapv jui nyei. Daaih fatv deix maah, mbuo daaih ndaangc deix, daaih faaux deix jiex, daaih faaux deix, faaux deix, nqa'haav deix, nqa'haav deix, daaih faaux butv, faaux fatv deix oc, daaih fatv deix. Ninh mbuo yietc zungv lienh taux mangc doqc nor. Hnangv nor ndoqv nqorngv nor. Jiex wuov fatv deix duqv. Ih hnoi yie mbuo daaih taux naaiv, mbuo nyei miuc, mbuo zoux doh bungx ninh mbuo nyei doh bieqc ninh mbuo ndau wuov miuc ziangx aqv liuz, ih hnoi 7 hlaax 14 jauv, ninh mbuo zoux zungv ziangx. Liuz naaiv hitv deix ganh, mienh muoz aac, mbuo yietc zungv mangc liuz, yie dorh mbuo mangc mbuo naaiv zinh hnoi mbuo zingh zuqc ganh mangc jiex oc, buangh jiex siang oc. Jiu deix naaiv nyanc hnaangx nyei ziangh hoc, naaiv mienh muoz gorx-youz daaih naaiv ih hnoi nyanc hnaangx oc, ninh mbuo nyanc hnaangx nyei ziangh hoc hitv, nyanc hnaangx, nyanc biouv, nyanc ndau wuov tin-horngh maanc muonz nyanc njuov. Mienh muoz ninh mbuo dorh zorngv zorqv hnaangx nyanc. Baeng, mienh waac gorngv heuc baeng douh nor, baeng douh daaih, ndau wuov zorqv hnaangx nyanc. Ndau deix zorqv daaih zueiz jienv nyanc. Jang gorngv baac nor, mbuo baac nor mv baac gaengh mangc baac. Daaih mbuo aengx buangh ninh mbuo mienh muoz nyanc hnaangx oc. Ninh gorngv daaih maaih deix wuov ninh yietv doqc ninh jienv kaeqv naaic ninh gorngv nyei naaic maaih deix naaic ninh jaa ninh daaih. Deix naaiv nyanc hnaangx. Gorngv gorngv daaih. Mv baac ninh gorngv muangx haic oc. Gorngv oix liepc mv norm horqc dorngh taux naaiv mv norm hlaax naaiv วันที่ 21 naaiv, yie mbuo korv hoqc hnangv gorngv mienh muoz doic mbuo yiem go yiem fatv mv gunv, gorngv mbuo hnamv taux haiz oix bun meih mbuo fu'jueiv daaih naaiv baaix kongv zuv nyei nor, yie mbuo taux norm hnoi naaic yie mbuo cingv kongv zuv njiec daaih aqv, bun mbuo m'jangc sieqv mv gunv oc mienh muoz doic. Mbuo baaix duqv nyei. Deix jauv naaic mbuo baaix loz-hnoi ei jienv loz-hnoi daaih baaix cong-mengh yaac mv bei baaix nyungc yie mv hiuv naaic. Nyei wuov mbuo lomh nzoih aengx ei jienv wuov baaix. Mangc gaax hnangv gorngv mbuo daaih mv taux yiem go liuz naaic, da'hnangv ih zanc mbuo ih hnoi mbuo daaih borqv maengc borqv japc zaangv nor, mbuo bun mbuox daaih mv baac mbuo tengx jienv mbuo zoux nyei oc mienh muoz doic. Yie se gorngv dien daaih yaac huotv jienv mbuo nyanc hnaangx se maaih maanc nyanc. Duqv gorngv biouv lo haaix, ziex nzangc lai-hnaangx an jienv naaiv se daaih duqv zoux daaih. Ih hitv mbuo saah duqv daaih nyanc, gorngv mbuo mv kouv ndongc naaic nor, yie mbuo zungv mv haih noic mv duqv norm yinh zong naaiv haih sung jiex mingh. Laengz zingh oc, mbuo gengh maaih hnyouv, mbuo hnyouv ndaauv, yietc liuz mbuo mbu'ziex baan yietc daaih mv hiuv lorqc, yie naaiv mingh mbu'ziex baan hiuv, mbuo gengh maaih hnyouv ndaauv. Yie tov Tin-Hungh mbuo zuangx singx mbuo fongc fuqv fongc loqc bun meih mbuo, fongc nyouh qaqv bun meih mbuo, bun meih mbuo dorn meih mbuo nyei jueiv hnyouv ndaauv hnangv meih mbuo nor, maaih hnyouv nzie duqv mienh, tengx duqv mienh, bun mbuo dorn-jueiv cuotv qangx oc. Yie laengz zingh tov mbuo hnangv nor.